Pithai Ni, August ni 4. Tuni ading Hebrew a lian 1 a neu 7 pan 14. Vanmite cih pen hotkhiatna a ngah ding mite a don dinga hong kisawlkhia, a vekun nasem huh khate hi lo uh ahi hiam? Hebrew a lian 1 a neu 14. Huhna hong puak Pasian. Khapi tan loh zan khat ngasabet tawh nuntakna zong Scott Thompson pen California tuinung dawlgal tuipi tung Santa Barbara Channel a cihna munah a gunkuang tung pan kia a a nungta dingin zong kilamen lo hi. Hanciamin a gunkuang a delh kei sam hangin set tawh kihawl ahih maninah pha zo lo hi. Tua hangin a mialpi mahah gamlapi a om namgim lakna tausang lam zuan hi. Lamet bei-in a om laitak a gei nai-a tui kisat ging khat za hi. Tua pen saham khat hi a, saham in tua tausang lamah a muk tawh Scott sawn pheiphei hi. Nai 5 sung a sawt khit ciangin a tupna tausang tungta a, Scott in tua saham pen amah a huh dinga kisawl vanmi khat ci-in pulak hi. Hebrew laigelhpa in vanmite pen hotkhiatna a ngah ding mite a don dinga hong kisawlkhia, a vekun nasem huh khate ci hi. Hih Lai Siangtho tangin Jesu letna kilangsakin tua banah vanmite cih pen lamdangin vanglian uh himah taleh eite hong honkhia ding cih Topa Jesu ngimna a tangtungsak dingin a om uh ahihna limgen hi. Topa Jesu in ama kammal tawh na khempeuh huai hi ci hi. I kim i pamah muh theih loh thute om a, tua sungah Pasian in Jesu lungdamna thu a sangte don dingin a vanmite hong sawl hi. Khat veivei zan hunte sau kha mah dinga, mual i suak zo tam maw ci-in i lunghian hun zong om kha ding hi. Himah taleh Pasian in i kitangsap huhna ama kiang i tun dong hong sawn pheiphei ding huhna a tawntungin hong pia ding hi. Pasian in na lamet het loh huhna bang lampi zangin hong puak hiam? Tuni mi na huh theih nangin hong bangci zat ding hiam? Itna Pasian aw, na khempeuh nong sik manin kong pahtawi hi. Tua ni ciangin nangma min kong phat tawntung ding hi. Amen.